Siema, witam was w Backchecku Demo 8, no to tak, zaczynajmy. Rama Specialized Demo 8, 2012 rok, World Cup Edition. Korby Truvativ Decant, pedały Dartmouth Streamy Pro. Jakiś tam napinacz, ważne, że działa. Przerzutka SRAM X9 na krótkim wózku. Kaseta 9-rzędowa. Teraz tak, heble Shimano Sign, to tak, obręcz DT Swiss FR 570, opony Minion DHF, piasta, jakaś specjalizet, ważne, że cyka, sztyca, Truvativ, siodełko oryginalne od Speca, zacisk też oryginalny od Speca, Perfox Van RC dwutygodniowy, mostek Ikiera, to jest seryjny specjalizet, gripy Rental, manetki od hamulców Saint, manetka od tylnej przerzutki SRAM X7, Amor RockShox Boxer 2016 rok, no to koło przednie, obręcz DT Swiss FR 570 tak jak z tyłu, opony Minion DHF, piasta też specjalizet, hamulce Shimano Saint, tarcza 203.